felis anochi a la bes un bon siman na bo nos kerido televidente y na tur esnan ku ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan di media sosial y tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djaluna, 25 di november 2024 y mi tin e honor di presenta pa bo e edishon estelar aki di bo E-Nieuws pa bo Energia TV. Laga nos pasa mesora ku nos titular. Na Boneiru, AFBW ta enfoká riba liderato pa sirbi e komunidat boneriano. Piskabon a rekonosé gesto di diputado Nina den Heyer. Den region, preis di berdura i fruta na Kòrsou ta kasi tres biaha mas haltu ku na Aruba i Boneiru. Kerlin Cruz ta kere ku mayoria di Aruba ta pendiente pa e desishonnan ku lo mester tuma durante e próksimo añanan pa loke ta e adultonan mayor i penshonadonan. Riba área internashonal, Max Verstappen di Red Bull a reklamá su di kuater título mundial konsekutivo di Fórmula Uno. Asina ki nos a presentá pa bo nos titularnan. Nos ta ban pa un break komersial i ora nos ta bèk nos ta kuminsá mesora ku nos informenan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su galiña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Hey Pumpi! Bo ta ki shapmento? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shendal te ainda. Ki kosa ankora pasa esen? Swipe e karchi atrobe, Pumpi. Pa miren, I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Nos ta bek televidente pa bo ku awor a drenta den sintonia bon bini i nos ta bai kuminsá ku nos informenan di Boneiru. Kampaña You Have Got The Power inisiá pa motivá hendenan na Boneiru pa spar uso di koriente lo sigui ku ferianan informativo for di dia dos di desèmber. Esaki pa duna konseho i demostrá kon ta hasi bon maneho di energia. Koordinadó di e kampaña David Lee Winklaar ta kompartí mas detaye. Menshoná awor ei ta un kampaña ku ta ku nos ta inisiá Pa ba pa duna mas tantu tips anto kon pa baha gasto di koriente den kasnan i kon pa bai Mas mihó om ku koriente ku bo por spar koriente esei ta pone ku e e gastunan na fin di luna ta bin mas abou. Esei ta nifiká ku tambe bo ta sobra algu den bo saku. E e kampaña You've Got The Power lo bai ta un feria di koriente, un siman di koriente laga mi menshoné pasobra nos ta kuminsá riba dos di desèmber i e lo bai te ku shete di desèmber. Shete di desèmber lo ta e último dia ku lo bira un feria di koriente. En di dos di desèmber pa seis di desèmber nos ta bai falta e dia sinku pasobra e dia sinku nos ta lag'é pa San Nikolas, nos ta dun'é su honor. Anto e ora di dos te ku seis. Dos bes pa dia nos lo ta moviendo den diferente barionan na Boneiru. Ami tambe ku un team ku ku mi tin huntu tambe ku mi tin ku menshoná Boggy Boggy di Breezy FM ku lo bai zòrg pa e ambiente musikal ku nos ta bai move rònt kuné. Nos ta bai parti Karchi, stempelkaart anto, laga mi yama nan asina, e ta mas tantu un invitashon personal pa tur hende na Boneiru, tur hende ku nos topa riba kaya, topa na kas den momento ei, bo ta haña e chèns pa bo haña e karchi aki. E karchi aki ta unu importante, dikon? Paso ku e stempelkaart aki bo na momento bo bini na e feria dia shete di december ku e karchi aki bo ta pasa na tur e diferente standnan ku nos tin pa bo tuma informashon di kon pa bo redusi bo gastu di koriente, kon pa bo hasi uso di e aparatonan na kas, e aparatonan kon pa nan ta mas duradero i esei naturalmente ta hiba ku bo ta bo gas di koriente bin ménos fin di luna. E stempelkaart aki bo tin ku bo ta bai kolektá stempel na momento bo pasa na e diferente stèntnan pa bo pa na final di anochi ta bai tin premionan na balornan basta basta ku mi ta bisa mi mes lo tin gana di gana unu. Feria di kampaña You Have Got The Power lo repartí premionan entre otro frishider, airco i wasmashin. Tambe lo repartí vários artíkulo pa stimulá sparamentu na momentu di usa elektrisidat. David Lee Winklaar, koordinadó di kampaña, ta amplia. E premionan lo ta bai ta, nos ta bai regalá frishidèl, nos ta bai regalá wasmashin, nos ta bai regalá airco i tambe E e esei ta loke bo por gana na final, pero durante e feria bo lo por bo lo por haña tambe nos e parti eigenlijk, anto ku e karchi aki bo por tuma nos ta parti 2000 LED bulbs, esei ta e lusnan ku bo por skruf den dak na kas, nos ta parti esaki bo lo por haña nos ta purba mantene e montante di tres pa kas. Anto nos ta e parti tambe e solar lampsnan ku ta e lusnan solar pa bo kologa pafó na bo kas. Nos tin un montante grandi di esakinan tambe ku ta sinku shen di nan i nos ta e puru mantené pa parti unu pa kas. Esaki tambe ta den kuadro di seguridat ku bo bo por evitá di bo no tin ku paga bo lus di pafó pa spar koriente, pero p'esei nos ta duna bo e lus solar e ora ku tòg bo ta mantené klaridat pafó na bo kas i ku esaki den kuadro di seguridat pa ku loke ku nos kuerpo polisial tambe ta pidi hopi bia pa laga lus sendé pafó. Dus esaki nos ta yuda bo pa bo laga tòg laga un lus sendé i no mester ta esun ku ta ranka koriente ora ei. Tambe nos lo bai parti 1500 digital timers. Esaki ta timersnan ku bo ta hinka den stòpkontakto ku bo ta bo por manehá, bo por disidí ki ora ki aparato ta ta wòrdu sendé i ki ora nan ta usa koriente. Esaki tambe ta un manera ku bo ta evitá ku un aparato ta usa kuantu koriente ku e ke ora e da la gana, pero bo kontrol'é dor di tin e digital timer den e stopcontact. Anto di e forma aki bo ta pone di entre ban bisa diesnor djanochi pa seis ora meinta e aparato aki no ta haña koriente, esei ta esei ta pone ku e no ta bai usa koriente den e e. transkurso di tempu ei. Den selebrashon di 58 aña di AFBW, fundá den 1966, Ewald Abdul di AFBW a presentá un resúmen di liderato di nan presidentenan durante e periodonan te presente. E direktiva tabata konsistí di sinku persona, manera e statuto ta bisa, di kual ami tabata presidente na aña 1966 te ku 1971. Mi por bisa na momento ku mi a bana 71, kompañero Humphrey Wout a okupá e posishon di presidente di ABW di 1971 te ku 1975. Na momento ku Wout a retirá komo presidente di ABW na 1975, ta debí ku el a drenta polítika, anto nan a hasi un yamada ku mi a bin bèk na 1975 te ku 1979. Di 1979 despues ku ami retirá a bin Juan Jacobs di 1979 te ku 1997 komo presidente di AV di kual e kompañero sintá banda di mi aki tabata okupá e funshon di tesorero. Na 1997 ora ku Juan Jacobs a bai sosegá, A bin resultá ku Nelco Roland a bira e presidente di ABW ku a manehá ABW te ku 2019 ora ku e tambe su momento di sosiegu a yega i nos por bisa ku for di 2019 na momento ku Nelco bai sosegá. Nochi Willem komo konsehero di USIBO a hasi un yamada riba ami ku Eric Vlijt pa nos wak kon ta kontinuá ku e sindikato anto asina nos por a bin den reunion sintá den sala aki huntu ku kompañero Kwidama, Gerald Kwidama i e a tuma e enkargo over for di 2019 te ku 2024. Anto mi por bisa bou di su presidensia tambe pasobra na momento ku el a bira presidente di ABV nos a tin por lo menos nos a tin solamente tres kompania registrá komo miembro. Anto durante di su periodo di 2019 Pa 2024 nos por bisa ku nos tin aktualmente 1000 miembro, ABV tin 1000 miembro den 18 kompania repartí i kaminda nos por bisa ku aktualmente nos ABV ku ta un federashon ta aktualmente e federashon di mas grandi ni Boneiru. Pabien na e bestuur di AFW ku ta sinta aktual i tambe na mi kompañeronan presidentenan ku ta na bida i esunnan ku no ta ei mas huntu ku nos ku tambe a duna nan aporte ku awe AFW ta kumpliendo su 58 aña di eksistensia. Miembronan pabien. Durante e selebrashon di e 58 aña di AFBW, un bòrchi ku ta kontené e palabranan di Johan Evert Jopie Abraham ku ta indiká si bo no ta goberná pa sirbi, bo no ta sirbi pa goberná, a ser poné den bista di komunidat. Cheryl Kwidama, presidente di AFBW, ta splika kiko tabata e motivashon tras di e mensahe aki. Esaki sigur ta un bòrchi ku nos a buta pa motivá. Ta un bòrchi sigur kaminda ku ta palabranan di un èks sindikalista, un konsehero, un miembro di Konseho Insular i tambe diputado i tambe tabata minister. Palabranan di Jopie Evers Abraham kaminda ku el a usa e palabranan aki. Sigur ta palabranan di motivashon, no pa gobernashon so, no pa gobièrnu so, no pa konsehalnan so, pero tambe e palabranan aki ta konta pa tur lider. Bo por ta lider di konsehero, bo por ta lider di Konseho Insular, bo por ta lider di BC, Bestuur College, bo por tambe ta lider sindikal. i tambe bo por ta un lider ku ta siña muchanan. Anto nos ta kere fir fermemente komo AFW ku bo mester ta un lider ku ta sirbi, un lider ku ta sirbi bo pueblo, un lider ku ta goberná. Si bo ta un ámtenar bo mester por sirbi e pueblo. Ora e yega na bo lokèt, sirbié. Nos sa tambe komo lider sindikalnan ku nos ta buta e spil dilanti nos mes. Nos komo lider sindikal mester ta lidernan ku ta sirbi. Nos mester por sirbi nos miembronan. Nos mester ta pará kla pa nan i sirbi. Anto pasei nos ta bisa e frasenan aki, bo mes por yena nan. Bo por yena nan manera maestronan di skol, menernan di skol, nan t'ei pa duna edukashon na nos hóbennan, na nos muchanan, i dunando esaki dor di sirbi, para kla pa yuda. Anto p'e motibu ei nos a opta pa buta e frasenan aki pa asini nos por mira un gobernashon na Boneiru kaminda e pueblo ta wòrdu sirbí, kaminda un gobernashon ku pueblo ta mira ku realmente e ta wòrdu goberná. I kaminda ku e pueblo aki no ta un solo grupo ta sali bon fe dje, pero e mester ta pa henter e pueblo boneriano. Anto nos ke mira kaminda ku tin mas trabou, nos ke mira kaminda ku nos ta tende ekonomia ta bayendo bon na Boneiru, pero nos ta sinti tambe ku no ta tur e pueblo, no ta tur hende ta gosando di e baimentu bon den ekonomia. Anto nos ta kere ku awor a yega tempu pa e pueblo trahadó, E pueblonan ku ta traha den horeca, e trahadónan aki tambe por sinti si di bèrdat Boneiru ta krese, si bèrdat Boneiru ta bayendo bon, anto Boneiru tin un bai bon pa un i tur i no pa un grupito so. Anto p'e motibu aki nos awe ku AFW hasi 58 aña di eksistensia, nos a opta pa bini ku un mensahe, pa bini ku un regordatorio pa henter e pueblo aki, pa den ki ramo ku bo ta, den ki sektor ku bo ta, pa bo goberná pa sirbi i pa kiko ku bo ta hasi komo lider, kualke lider, pa bo sirbi na e pueblo òf sirbi pa esunnan kaminda ku bo tin ku liderá. Anto p'esei nos a opta we pa buta e pankarta aki awe meinta diesor. Judith Raming, manager di Stinapa, a demostrá su interes i dedikashon pa apoyá piskadónan den diferente aspekto. Ernst de Lannoy, presidente di Piskabon ta duna mas detaye riba e kontribushon i e importansia di su apoyo. Ta dos persona ku a demostrá ku nan kurason ta bati pa piskadó. Nan ta hendenan ku a sali pa yuda sostené i mira e importansia ku nos piskadónan tin na Boneiru. Mi no ta hasié muchu largu, mi ta splika mesora ta ken. E promé ta señora Judith Raming, ta un manager di Stinapa, lastimamente eks manager di Stinapa, di un manera òf otro pa motibunan pa nos inkomprendibel, pero ya asina ta. No ta traha mas pa Stinapa, pero esei ta nifiká ku nos ta sigui apresiá i balorá e trabou ku e señor aki a hasi pa Boneiru por lo general, seka Stinapa, pero muy en partikular pa nos piskadónan. Anto un resumen chikitu, e señor aki a zòrg pa traha delaster un vergunning ku nos mester pa traha slipway. Nos ta tin e wafnan di piskadó, el a zòrg pa nos haña regla tur e vergunningnan, pasobra e kos ei tin ku pasa via Stinapa. E señor aki gratuitamente a skibi tur e proyektonan ei. El a kana tur e kamindanan ei tambe por nada, gratuitamente, pa piska bon, Pa yega asina leu ku hopi pusha ku primi, gobièrnu a bai di akuerdo ku tur e kuater slipwaynan ku nos a hasi petishon p'e. Dus e señor aki a hasi masha hopi kos mes pa nos. Asina ta tin tambe biahanan ku problema ku piskadónan riba laman, boto ka kibra, etsetera. Nos a haña koperashon Sublime, seke Señor aki. Ta dos hende na Stinapa ku semper nos a menshoná, ta Ding Domacassé i e señor aki ku ta Judith Raming. Nos ta apresiá esei, nos ta pidi Dios kuida nan, bendishoná nan i i gradisí nan pa tur e trabounan ku nan a yuda nos piskadónan na Boneiru pa nos por bai dilanti. Mi ta pensa hopi hende sa mi lo finalisá mi trabou na Stinapa al final di e luna aki. I ora mi a kuminsá manera manager di Parke Marino, mi no a sa hopi tokante e piskeria riba Boneiru. Pero mi tabatin e konfiansa di Piskabon i mi tin konfiansa di Piskabon tambe. I e ta un bon basis pa un relashon i pa traha huntu. I mi ta pensa ora nos ke logra ku nos metanan, nos mester traha huntu. E ta bon pa tin idea, kisas un tin kritik, tin feedback, pero ora nos ta traha huntu, nos lo tin e slipway. I mi ke laga boso sa, mi lo traha huntu ku Piskabon den futuro. So, e no ta kla. Pa mi e ta kla ora nos tin e slipway. So mi ta sigui ku e trabou i mi ta mi ke just bisa masha masha danki pa esaki. E tin únika i ta esaki. Danki. Masha danki. I ku e informe aki nos a yega na momento pa nos pasa pa un korte komersial. Ora nos ta bèk nos tin mas notisia. Keda ku nos. Mucha bo ta mi data mucha. Mucha bo ta mi data. Felis dia, danki pa yama Telbo. Mi nomber ta Selima. Kon mi por a yuda? Bon dia, jefrouw. Jefrouw, mi tin un yu muhé chikí den kas aki no. Henter dia ta riba TikTok. Ta posibel. Anto e grandi ta keda bèri bia bon ku video call den kas aki. Sí, meneer. Ta posibel. Telbo ta trin, pueblo ta strin. Telbo su campaña ta consisti di aplica pa un tablet Galaxy Tab 9 y ricibi un sim card di 200 gigabyte pagando 50 dollar pa luna cu un contract di dos aña y acerca ricibi un MiFi gratis. Condicionnan di Telbo ta aplicabel. Telbo ta trin, pueblo ta strin. Telbo ta trin, pueblo ta strin. Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Temporada di fiesta ta na caminda y ta importante pa bo ricibi tur regalo pa bo ser kerinan na tempo cu Izo. Haciendo uso di sea nos servicio di E-Zone for di Miami, Canada of Amsterdam, bo por garantisa esaki ora bo shop online y bo pakete ta na caminda. Simplemente habri bo account y upload bo invoice adelanta den EasyLite. Un invoice completo mester tin nomber, adres y informacion di contacto di e seller. E mester bisa invoice y tin un invoice number, fecha, Nòmber, adrès i informashon di e kontakto di e kumpradó. Spesifiká kada produkto den e pakete. Spesifikashon di gastunan adishonal, preis total i prueba ku esaki a keda pagá. Hasi bo kompra pa dianan di fiesta na tempu ku Ezo. Pa mas informashon, yama nos na shete diesshete, seis un seis un òf bishitá www getizo punto com. Danki di a keda ku nos i nos ta sigui ku demas informenan di Boneiru. Piskabon ta apresiá diputado Nina Den Heyer i su departamento pa su profeshonalismo i empatia, demostrando sosten pa un piskadó ku tabata den nesesidat. Ernst de Lannoy, presidente di Piskabon, ta amplia. E siguiente persona ku nos ke buta den solo tambe, anto esaki ta algu ku tin ta hañ'é bon, tin no ta hañ'é bon, pero nos si di Piskabon ta apresiá, pasobra esaki ta un parti di gesto, un parti profeshonalismo ku ta resaltá i ku ta demostrá empatia pa kon bo ta trata ku hende. Den e kaso aki nos tin un piskadó. E no a yega ainda, e ta yega un djis aki, aki rato e tei. Tin un piskadó ku pa su mala suerte su boto kibra totalmente riba baranka na Lak i Sorobon. E señor aki ta afgekeurd, e no por traha niun trabou mas den su bida diario. E ta obligá na bai piska, pasobra ta úniko manera ku e por haña pan di kada dia, kria su famia, etcetera, paga su gastunan. E no ta dje grandi ainda i ke por yega na penshun, dus e mester a bai piska. El a kumpra un boto, pone sèn huntu, kumpra boto, e boto kibra. Hopi duele, hopi tristu. Ora el a bin serka nos, nos a yud'é te kaminda ku nos por, pero Piskabon no por bai mas leu ku esei. E ora ei huntu kuné nos a skibi un karta manda pa gobièrnu, e departamento di Samenleving en Zorg, dediká direktamente na e diputado ku ta ku ta konserní, ku ta responsabel pa e departamento ei. Ménos ku binti kuater ora nos haña reakshon di e diputado tambe, ku tabata ku ta diputado Den Heyer, Nina Den Heyer. E diputado ke a kontestá nos, el a Papia ku e meneer aki, el a komprendé e situashon, el a bai den su seno, den gobièrnu, den e departamentu, nan a papia. En todo kaso, ménos ku dos, tres luna despues, nos a haña e grato notisia ku mirando e situashon di e piskadó, ke anto esei ta hopi importante pa nos komprendé, mirando e situashon di e piskadó, Mirando e kosnan ku el a pasa den, e doló di kabes ku el a haña, etsetera, e ta e ta bin na remarke pa un yudansa. Pasobra ta asina asina ku bo ta yega habri un botin di sèn tira riba mesa pa hende. No, tin sierto kriteria ku bo tin ku kumpli kuné. Den e kaso aki, e kaso den meneer aki, e piskadó aki, e ta kumpli ku tur e kriterianan aki. Den e motibu ei mi ta kere. Ku a buta tambe ku gobièrnu, departamento di Nina den Heyer a move shel i tera ku awe e meneer aki ta bezig ta drechando su boto, e ta seki bah'é na laman pa asina e por bolbe pak op su bida pa e por sigui piska bèk. Anto pa e motibu ei e meneer aki a aserká nos bisa nos ku e ke e ke gradisí Nina, nos ta kompletamente di akuerdo kuné. Kelvin Ventura i Akeisha Cicilia, dos miembro di Bonaire Culinary Team, a resaltá e logro sobresaliente ku ta duna orguyo na Boneiru despues di Taste of the Caribbean 2024 na Miami. Kelvin a gana Spirit of the Bartender Competition i medaya di brons pa Bartender Competition, miéntras ku Akeisha a gana medaya di plata na Junior Chief Competition. E ta un experiencia hopi dushi, bo ta convivi, bo ta siña hopi. E e seminarionan cu tin aparte di competencia e ta algo cu e ta yuda bo crece como bartender anto como profesional. Prome nos a ta tin e competicion di non alcoholic ke men mockcocktailnan. E prome cocktail tabata yama Pump It Up, e tabata un cocktail di pampuna, un puree di pampuna roaster anto un. Despues me traha mane un tres leche pa kombiné anto ku un siroop di panela ku anis, kaneel, klabu. E di dos tabata un rom cocktail, mi a yam'é Bonaire Roots, ke men nos nos raisnan. E tabata ku e rom Rincon ku nos tin na Boneiru. E tabatin. Mi a traha un juice di lamonchi ku aloe, ke mi a laba e botella aloe ku un tiki marga, anto un siroop di di pepper, di paprika. Nan ta welkom pa nan bin purba lokual ku nos ta traha. Nos ta hasié ku hopi amor. Anto pa nos semper ta un orguyo di representá e dushi isla di Boneiru. Semper nos ta sali dilanti. Tur ora ku nos haña chèns, nos ta representá Boneiru orguyosamente. Loke ku impreshoná mi na Miami ta tabata ku ami tabata un di e hóbennan mas yòn ku a kompetí oit. Anto bra wou e ta un eksperensia hopi úniko. Dikon? Pasobra pa un hóben pa bo bai añananan kompetí den kompetí den un kategoria ku bo por kompetí te ku 21 plus anto bra por sali den e top tres ta algu hopi pero hopi grei. E tabata hopi tenshon simannan un henter un siman di preparashon nos tabata tin ku bai kursonan di tal pa tal ora dus tabata hopi strak. Dus esei tambe loke ta konta den dje ta disiplina dus e ta hopi mi ta hopi orguyoso di mi mes. Miss Universe Bonaire Ruby Pouchet a yega bek nos isla ku un gran selebrashon. Komunidat boneriano a mustra su apoyo i orguyo pa su partisipashon na Miss Universe 2024. Wow, e tabata un eksperensia inolvidabel. Despensa si mi stem ta bai bin un tiki, mi ta malu. Tabata tin hopi mucha muhé a bira malu durante di e kompetensia, pero mi tabata bebe mi vitaminanan tur dia, anto ku suerte mi no a bira malu, pero Despues di competencia si el a dal mi, pero aparte di esey tabata un experiencia echt masha bunita mes. Mi a ser reconoci cu diferente hende muhe di diferente cultura, diferente plataforma cu cu cosnan great cu nan ta bezig cune. E organisacion mes. Nan ta bezig ku ful un otro manera di di organisá awor aki. Dus tin produktonan ku ku nan ta bezig ta promové, anto nan ke pa e partisipantenan keda den e den e rutina si. Dus no solamente e ganadó ta bira ban bisa e reina di e aña, nan ke pa esaki sigui ku tur e otro partisipantenan tambe. Anto ya tin diferente workshops, diferente kosnan ku nan ta Provide, anto ya mi tabata hopi contento di ta parti di di e edicion aki. Well, no tabata mi prome bia paso mi a yega di participa na Miss Grand International, un otro competencia cu mi ta kere a yuda mi hopi hopi cu e parti di kico mi mester verwacht den e certamen, cu e nervionan, cu confiansa den bo mes, dus mi ta sinti mi ta. Mi ta bisa ku si bo ta bai un sertamen grandi manera Miss Universe lo ta hopi bon pa bai un sertamen tambe grandi prome ku bo bai esei pa bo bai un tiki mas prepará anto pa bo sa kiko kiko ta verwagt ora bo yega einan. Mi ke ègt yama bosnan danki di kurason na tur persona ku a sostené mi, kada mensahe, kada like, kada comment, kada yamada, mi a risibí mensahenan masha bunita mes, anto nan a yena mi ku asina tantu orguyo, amor, el a laga mi sinti ku nos ta un pais chikitu, un isla chikitu, pero nos ta asina uní, anto ku asina tantu pa ofresé, anto di bèrdat. Mi no ta, mi no lo kier a representa un otro pais ku no ta Boneiru. Mi ta asina orguyoso di por a representa nos isla. Anto mi ke yama bosnan danki pa hasi e eksperensia aki asina speshal pa mi. I ku esaki nos a konkluí nos informenan di Boneiru, nos ta hasi un transishon pa nos informenan di de region. Na Kòrsou e debate públiko riba presupuesto 2025 di Kòrsou, ku originalmente tabata programá pa awe 25 di novèmber, a keda posponé. E posponementu ta wòrdu atribuí na ousensia di minister i miembronan klave di parlamento. Promé Minister Gilmar Pik Pisas ta programá pa biaha pa Sürnam pa partisipá den selebrashonnan ku ta marka e di 49 dia di independensia di e pais. Adishonalmente un delegashon parlamentario lo sali dia 30 di novèmber pa e reunion di 60 aniversario di Parlamento Latino na Panamá. Durante e enkuentro di Parlatino, parlamentario Wendell Mercelina lo postulá su mes pa presidensia den e organisashon. Mercelina señalá su rekonosementu pa defensa riba asuntunan manera sostenibilidat ambiental i e retonan úniko ku estadonan chikí den desaroyo, SIDS, ta enfrentá. E retraso den e debate di presupuesto ta enfatisá e eksigensianan kompetitivo riba gobièrnu i parlamento durante un periodo di kompromiso regional i internashonal signifikante. Un estudio di sektor di Fair Trade Authority Curaçao, FTAC, ta mustra ku preisnan pa batata, berdura i fruta na Kòrsou ta signifikantemente mas altu ku den region, miéntras ku preisnan a subi ku 40% riba Aruba i ku 50% na Boneiru. Konsumidónan na Kòrsou mester paga 300% mas. Kòrsou ta dependé pa gran parti di importashon, ku 90% di su kuminda ta bini di eksterior. Gastunan haltu di transporte i almasenamentu en partikular kombiná ku restrikshonnan di importashon i inefisiensianan den kadena lokal ta kontribuí na e oumento aki. Ademas e suministro limitá di produktonan kultivá lokalmente ta hasi e isla vulnerabel pa moveshonnan di preis mundial. Ta impreshonante ku miéntras ku inflashon ta un problema mundial, e oumento di preis di e produktonan básiko aki na Kòrsou ta surpasá hopi e oumento bou di partnernan komersial. Esaki ta oumentá e preshon finansiero riba kasnan i ta oumentá e gastunan pa horeka i turismo. Por ehèmpel un kilo di batata na Kòrsou ta kosta averahe tres biaha mas tantu ku na Aruba i tomati hopi biaha ta asta kuater biaha mas karu ku na Boneiru. E demanda pa produktonan kultivá lokalmente ta kresiendo, pero produkshon ta keda chikitu debí na gastunan haltu pa awa, energia i man di trabou. A yega na momento pa nos bai pa un break, ora nos ta bèk nos tin mas notisia. Eh eh, ta mi ku e do promé ku hende nan ki lanta. Richandre, ta kos ku m'a traha pa mi koleganan. Serio bo ta? Bo a traha e koki pa bo koleganan so? Bo no sinti oló anto? Holó i kiko? Holó i dizèmber no dushi. Drecha bo dianan di fiesta ku chèns di gana 20 mil, 40 mil òf 200 mil florin. Sorteo ta tuma lugá sinku di desèmber 2024. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number uno di Boneiru. Ah, dushi! Nos ta bek televidente y nos ta sigui cu demas informenan di de region. Na Aruba Partido Futuro a reuni cu opa. Gerlin Croes, lider di Partido Futuro, ta kere cu locual mayoria di Aruba ta pendiente di dje ta cua ta e decisionnan siguientemente cu lo mester tuma durante e proximo añanan pa loke ta e adultonan mayor y e pensionadonan. Sí, bon dia na comunidad di Aruba. En berdad ta asina como Partido Futuro nos tin ya caba algun ronda di bishita cu nos a haci y nos a bin ta haciendo ultimo simannan cu diferente organisacion y asociacionnan. Yawe mainta a tuma lugar un reunion cu opa. Realidad cu nos. ta hopi konosí kuné, ku mi ta kere mayoria di Aruba ta pendiente di dje pa lokual ku ta desishonnan siguientemente ku lo mester wòrdu tumá den e añanan benidero pa ku desaroyo di nos adulto mayor i penshonadonan. Nos di Partido Futuro mas ku klaro a presentá un programa unda ku tambe ya kaba ta akapará e pensamentu ariba lokual ku ta ideanan ku Mester hasi ahustenan, mi ta kere nos por papia di e retonan ku ta konosí. Awe mainta atrobe bin dilanti e echo di e entrada di nos adultonan mayor, e penshonadonan, ora ku nos ta papia di e kantidat di 8000 persona ku ta kobra bou di un 800 florin pa luna. Imaginá boso mes ora ku esei ta nifiká ku fin di luna e kosto di bida ta asina haltu. Den ki krisis eigenlijk nos ta na e momento aki? No solamente esaki pero tambe bibienda, tehuizen. Dus asina nos por menciona e retonan cu ta conoci pero pueblo y en especial e grupo aki kier scucha tambe kico si ta bay por wordo haci y kico ta realisabel. Pasobra ta algo hopi importante pa nos papia tambe di dje cu comunidad. Idea y plan por tin hopi pero nos tin cu ta realistico tambe di kico e situacion na Aruba ta na e momento aki, kico ta e espacio financiero cu bo lo por purba crea pa bo por invertí bèk. Pero sí nos ta di opinion, i esei mi ta kere ta hopi klaro den nos programa komo Partido Futuro, ku adulto mayor i penshonado ta prioridat na e momento aki den e puntonan ku nos a presentá. I kosto di bida, esei ta prioridat number un i nos a presentá hopi spesífiko lokual ku ta e ideanan òf e pensamentonan ku nos tin ku si en kaso ta yega asina leu ku Partido Futuro ta haya oportunidat pa forma parti di un gobièrnu ku nos lo kier traha de inmediato ariba lokual ku ta e echo di reparatietoeslag pa nos adulto mayor i alabes tambe por ehèmpel kita un skakel di BW riba gasolin ta ideanan spesífiko i realisabel ku bo ta bisa awor aki nan a korto plaso bo lo por kuminsá pa mitigá e peso finansiero ku nos populashon tin pero espeshal pa nos hende grandinan. A presentá loke ta e idea òf pensamentu ku nan tin ku si en kaso ku yega asina leu ku Partido Futuro ta haña e oportunidat pa forma parti di un gobièrnu ku lo traha di inmediato riba e echo di reparatietoeslag pa e adultonan mayor. Retonan manera tambe e parti di sostené i eduká adulto mayor pa ku e desaroyonan ku tin na e momento aki rònt di mundu, pero na Aruba tambe riba digitalisashon, edukashon, nan partisipashon den sosiedat. Adultonan mayor, penshonadonan ku kier kier keda traha, pero ku e belasting ta hopi haltu pa ku esaki. Asina nos por keda menshoná, nos tur konosé i sa e lista di lokual ku mester wòrdu hasí. Nos mester komuniká ku komunidat kon nos kier hasi esaki i kiko nos ta bai hasi. I esei ta lokual ku futuro ta kontinuamente pone strès riba dje. Durante e temporada di kampaña aki nos ta tuma nota ku tur partido tin un plan, tur partido ta bai hasi esaki, hasi esaya, pero no ta papia e honestidat ku komunidat. Aruba tin un situashon finansiero. Aruba tin bèrdat un presupuesto na wokinan ku ta papia di un surplus, pero ya ku bo wak kiko esaki ta nifiká i kon e ta bestemd, bo mester bai hasi ahustenan grandi i kòrda kada kambio i insentiva pa duna e e komunidat aki un mihó poder di kompra ta bai kosta e Aruba plaka. Un simpel ehèmpel, bo baha gasolin ku dies sèn so kaba ta kosta Aruba djes un miyon florin. Anto einan bo por keda menshoná tur e ideanan i pensamentunan ku bo ta skucha eifó i bo ta puntra bo mes, esaki ta kampaña bèrdat pero ban ta onesto ku pueblo, ban ta pa presentá ideanan ku ta realisabel. Un biaha mas nos ta masha agradesido na opa pa duna nos e oportunidat. Mi lo duna palabra tambe na kolega, pero nos nos ta hopi kontentu ku portanan ta wòrdu habrí pa futuro kontinuamente. Nos ta keda para pa hiba e momento aki un kampaña i elekshon òf eigentlik informashon di eduká komunidat i basá riba honestidat pa Aruba sa tambe esun ku nan ta depositá nan voto Den dje e december benidero, kiko nan por verwagt tambe di e organisashon e orinan? Partido Futuro a sinta ku e presidente Ivo Valdez i su koleganan, unda ku por a tende e problemanan di e pueblo tur hende tur politiko ta papia di dje, esta e adultonan mayor i e penshonadonan. Bon, bon dia pulidat di Aruba. El a bai hopi bon. Den e kaso aki nos a sinta ku señor Ivo Valdez i su koleganan i enanan nos a tende e problemanan ku ta ku pueblo, tur hende, tur politiko ta papia di dje, dus nos adulto mayornan i nos penshonadonan, algu ku mes a wak tambe den komunidat, nos adulto mayornan ta sufriendo i tambe a trese padilanti tur e problemanan ku pagamento di remedi, e parti di AZV. E parti tambe di penshonadonan ku no tin e manera pa sorbibibí. Mene ku kolega Gelina a bisa 8000 persona ta haña 800 florin na penshun ku awendia ku kosto di bida asina haltu nos mi ta kere ku esei kaba ta bisa hopi. Dus mi ta kere ku e parti di vivienda tambe a bin padilanti i tambe e parti di médiko ku esei ta e parti di mi ku wachtlijst pa yega na un spesialista ta tres pa kuater luna, tin ora seis luna, algu ku mi ta konsiente di dje ku atrobe mi ta bisa esaki no por, bo no por laga un persona tres pa seis luna pa warda riba un spesialista. Nos tin ku bai pak an e problema aki, esei ta promé prioridat number uno ku nos tin ku trese mas spesialista Aruba. Den kaso ki mi a menshoná den diferente interview ku nos tin ku bai Colombia den e kaso aki, buska spesialista na Colombia, trese nan Aruba pa asina ki por fortifiká nos spesialistanan na Aruba pasobra nan mester di ayudo. I asina ki tambe nos por yuda nos adulto mayornan i henter nos komunidat ku e lista di espera aki no por keda tres luna pa seis luna, pero den e kaso ki mi a menshoná mi ta keda den un luna di tempu nos mester por yega na un dòkter i asina ki por wòrdu tratá. I esei mi ta kere ku ta e focus di nos partido Futuro ku prioridat ei mester bin riba mesa i tambe e prioridat number dos ta e parti di e remedinan pa nos adulto mayornan mester bin bèk. Tambe y atrobe mi ta bolbe menciona cu mester berdad mester bay sinta cu tur e stakeholdersnan cu azv y tur hende na mesa pa yega na un compromiso pa cu esey. Y tambe e parti di mene cu mi colega Helena a bisa cu nos tin bay wak e reparatie toeslag mester bin bek y tambe a lo largo wak e parti financiero y por ta den futuro tambe e pensioen por worde hisa. Tur hende ta puntra ainda kiko a pasa na Aruba ora ku den forma di sorpresa un parti grandi di Aruba a haña basta yobida. Segun e funshonario Tromp a splika ku e departamento di meteo tin personal ta traha bintikuater ora pa dia i ta atendé ku aviashon tambe. Den e parti di meteorologo tin falta di hende ku ta hasi e situashon ferfelu. E siman pasá tabata nèt den e ora ku tur hende ta kla di traha, dus nos nos tur ta riba kaya i ya ta konan ku nos tin un drecho pa futuro. Ya ta un komo bisa un technical ku nos tin ku deal kuné pa futuro nos no tin ki mas pero e alerta den weerbericht nos ta tene pero no ku e kalkulashon si ku a kai dus E idea ta pa un weerbericht bo tin, bo ta pone un forecast, bo ta indicando kiko e condicionnan por ta. Anto e idea ta cu bo ta keda monitor y bo ta update, dus nos ta yama esey nowcasting, cu bo ta keda update. Dus mi por a pone, ban bisa den e forecast ta cay dies millimeter, pero mi update por bisa despues, ey no, akoke a develop den un un thundercloud mas pisa cu nos ta hisa e millimeter ey ora, pero Ta tropen ta un un area hopi dificil pa bo forecast ki tipo bo sa e tipo di nubenan pero con hopi con con grandi unda con hopi awa ta bira mas dificil pa calcula den un periodo ban bisa tres ora adelanta seis ora un dia dus e mester echt bo se monitore anto nos ta yama nowcasting e ora bo por duna un miho update y miho Estimate di cuanto milimeter lo cay. Y esey lo por a sucede ayera, pasobra ayera si tabata den oranan di trabao. No, ayera si nos a mand'é, nos a nos a haci nos update di via Facebook y nos tin un rampen chat group, dus den den nos a update tur e instancianan. Manera mi a splika si, pa e bisa ègt kuantu awa ta bai kai esei ta difísil. Ta te ora bo ta wak ègt e nubia krese e ora bo ta update e. Dus basically bo tin ku hasi manera wak e radar i wak pafó pa bo update bo bo forecasting. Si, si, esaki ta nos temporada di awaseru tambe, dus mi por bisa ku ta, ya, ta. Bo por bai wak den pasado, nos a wak yen portret ku nan a post di Facebook tambe di tantu añanan, november vooral, ta nos ta nos temporada di di yobida tambe. Pa e fin di siman aki e Departamento Meteorológiko ta bay keda riba un stand by òf ta menshoná ku despues di ora di trabou? Si, no, no. No. No, di happy hour pa bai. Nos ta 24 ora pa dia. No, esei, esei ta pa bo informashon. 24 ora menshoná ku no tin. No, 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 no. Tin semper hende. Mi ta traha 24 ora pa dia. Anto, na mi bisa bo, dado momento e kos a gara. Dado momento mi tambe tin mag di sali bai un kaminda. No, anto e momento esei el a agará mi riba kaya. Mi a bai buska mi kasá, anto esei a sosodé. Esei ta, that's not of my making. Pero no ta tin hende pa pronosticá e tempu ku siman pasá, mi no ta No, nos, nos tin diferencia, diferencia di medio ta, nos tin binticuatro ora hende. Nos tin, nos ta hasi parti di aviashon, nos tin binticuatro hende, binticuatro ora hende den, pero un, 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 un kolega ku ta hasi parti di aviashon no, no tin e outoridat pa hasi forecasting i update manera instansianan, sea ta forecaster òf un meteoroloog. I e parti meteoroloog nos ta un tiki onder bemand ku esei ta hasi e situashon un tiki mas tiki mas fasioso eigenlijk. I ku esaki nos a konkluí nos informenan di de region, nos ta hasi un transishon pa nos informenan internashonal. Max Verstappen di Red Bull a reclama su di cuater titulo mundial consecutivo di Formula Uno y di cuater aña tras di otro despues di a caba di cinco y tuma un bentaha invicto riba Lando Norris di McLaren den e Gran Premio di Las Vegas. Ku dos rònt di spar den e kampionato di 2024, e koredó hulandes a hasi sufisiente pa gana Norris pa e título mundial ora George Russell di Mercedes a gana e kareda bou di lus djasabra. Verstappen a bira kampion mundial pa promé biaha na 2021 dor di a gana e shete bia kampion mundial Lewis Hamilton den e kareda final. Den e siguiente dos temporadanan e nativo di Limburg tabata e mihó. I esnan aki nos a yega na final di otro edishon di bo E-News pa Bo Energia TV pa awenochi. Nos ke yama bo danki pa semper bai skohe nos i ke rekorda bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki un bia mas pa skohe nos, enton nos ta desea bo un felis anochi i bon siman.